Mangga Ibu Hajat, Bapak Hajat. Ayang apa Bapak Hajat? Digoreng seniman lan seniwati mandule mah budaya seni ingkang emah sing para wali bilih wonten maka sawona mamang acat sing ditembangi mimi acat masing bayari jambalas mapalimanan saya lawas rasa kedanan Bapak Hajat, Bapak Hajat, Bapak Blotong sing paling iman. Bapak Blotong hormati Bapak Blotong sing paling sayang. Bapak Blotong sing paling sayang dewek. Bapak Blotong minangka sing paling eman sing paling sayang. Bapak Blotong sing paling iman. Bapak Hajat, mangga dalan-dalan Bapak Hajat. Bapak Hajat aja ngelamun Bapak Hajat. Jambalas mapalimanan Bapak Hajat sayang pengalung isun Bapak Hajat. Bapak Hajat sing paling sayang dewe. Bapak Hajat wadah bocahku. Bapak Hajat sing paling sayang dewe. Bapak Hajat jambalas mapak di mana? Bapak Hajat maning. Bapak Hajat, Bapak Blotong maning. Bapak Blotong sami gayana. Bapak Blotong sampun lemon. Bapak Blotong minangka sing paling sayang. Bapak Blotong sing paling sayang dewe. Kabar Wis tamaning wa. Wis mati kenang gledek berli mati kenang Rainira. Ngormati Bapak Hajat. Ya weru ngormati menghormati. Bapak Hajat paling sayang. Bapak Blotong paling iman. Bapak Blotong, Bapak Hajat iman. Bapak Hajat sing paling sayang dewe. Bapak Blotong. Iya, Bapak Blotong Bapak Hajat. Bapak Blotong paling sayang. Bapak Blotong sing paling sayang dewe. Bapak Blotong minangka sing paling eman. Bapak Hajat sampun ngalamun maning. Bapak Hajat cocos. Enak beli mak. Maning tawa maning wa. Ora Maning. Ora doyan. Bapak Hajat paling boran. Bapak Blotong paling sayang. Bapak Blotong jambalas palimanan. Bapak Blotong maning. Bapak Blotong sing paling sayang dewe. Aduh, melas dan menyawa. Wis takonon. Modara Modara sira.
Di kama enak wis oli kalung. Kau dingin kita pengen ngomong ngeredo di pai. Penyanyi mah durung oli kalung. Durung kono. Durung wa, durung dikalungi penyanyi wa. Pengen kalung. Mulane gacor. Pengen. Iya pengen. Sing gede apa sing cilik? Ya sing gede-gede ya. Sing gede. Iya. Aja watir. Apa? Bos Singapura. Oh iya, bos Singapura durung metu ya wa. Wis disiapakan ning guri. Iya ta. Bos Singapura paling sayang. Ibu Ajat, dalan. Jalannya apa? Dalannya duit. Disiapakan kanggo penyanyi ning guri. Oh iya tawa, iya wis ditonggoni Ibu Ajat teh. Das mobil. Aduh kanggo babae mau nondas mobil sih. Kau dingin harapannya apa wakene? Iya bener Mas, sok disapai dikit Mas. Kenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ana beli wa wonge. Langkangan rong iji. Ana wong nonton beli. Ngomong sepisan mani wa? Biasa hari ibu-ibu mah mindo pengen eko. Iya bener. Lamun pin lorong ku mindo beli. Iya ngomong mani wa yang ngomong mani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Penonton. Cilik. Cilik temen. Durung mangan. Durung mangan. Ya mangan dingin. Selesai. Penonton. Nun. Pada mangan durung sih bu. Abong-abongan durung mangan dia jawab deh. Lemes tetes. Lemes nama jawab be wa. Kayak siwa durung mangan kayak siwa. Durung mangan. Ditakon di mana wa mangan durung konon. Mangan durung. Pada Tuh. baik kita Iya, kan durung bener. mangan. Alhamdulillah nang. Alhamdulillah dinakian cipluk anane yang desa apa kini? Apa nak? Gembongan Mekar. Alhamdulillah diundang ning Mama Hajat, Mimi Hajat. Iya bener wa. Bapak Hajat saparan ya? Si Rabu Candi. Ditakoniku. Si Rabu Cak ini duduk. Kenang apa beli wayo? La ilah. Ditakoni ji Bapak Hajat sama embu. Wa. Hei, Bapak Hajate, Bapak Yahya, Bapak Yahya. Ibu Sri Mulyani. Ibu Sri Mulyani. Sri Mulyani. Berarti Iya. Bapak ini dhuwur. Bapak ini dowor, wa ini dowor. Ibu ini besar. Bapak Hajatan ini kene ki wani buri wa. Anak. Iya nani kene ki. Iya mana apa sawer ning wa. Aku mau baca sunat. Lamun wa nembang pengen sawer. Lah kita nembang Iya. Karo bos Singapura. Iya bener. Bos Singapura. Bos Singapura orang metu-metu gini Iya orang metu kayak apa bos Singapura. Kayak memang. Ana bapak blotong bang metu. Wacipluk. Primenang. Iki Ibu Hajat duduk kang parak player ko. Di sini. Ko. Ajang lawan. Ning ngadepannya player kono. Majikan wadon. Majikan wadon. Pengen beli dibayar. Ai bokatku Mimi Hajat kono. Majikan bos wadon. Ai Bapak Hajat, Ibu Hajat tong metu Ibu Hajat. Nang. Priben wa? Ya bisa aja kesuwen kan mah. Iya. Ibu ruang kene beli. Iya nacak nyanyi wa gak wa? Lagu apa sih nah? Apa jari wa baik lagu umbang boleh dapat. Bapak Blotong ditakon lagu apa? Bapak Blotong mene dingin. Bapak Blotong lagu apa je? Bapak Hajat. Dingin. Lagu apa? Ku Ibu Hajat teh wa. Dalan wa. Ke sebelah mana wa? Dalan. Ibu Hajat teh iku. Ku. Pakaiannya pada baik. Ya Allah. Terus baik bening. Age wa nyanyi apa wa? Apa Bapak ya? Blotong lagu apa? Mimi sing nyanyi endah jalukan. Lagu apa Bapak Blotong? Apa? Bapak Hajat lagu apa Bapak Hajat? Ayo endah kongkong. Ula pucuk boleh. Ula pucuk. Ula pucuk kok. Apa Mbak? Aduh Ibu. Lagu apa? Kok dingin? Rundingan yang komanding. Rundingan yang komanding sekian mar senang joget. Lagu apa? Mas
masih demen. Masih demen apa kangen? Wis ketemu. Masih banyak kangen ah. Duduk. Ngerti beli. Ngerti. Beli ngerti kun ku Pak. Iya bener. Kanggo Bapak hajat. Orang kangen nok ini. Ayo. Kangen. Ning kanan joget ning kanan. Aja ning kene. Ayo mene. Iya mene. Kabeh. Ayo. Sil, Ayo mene. Ayo Kakak. Ayo Dewa. Ayo baca. Dibaca teh ngalih ning kene. Kang baca sing de lagu. Nok penyanyi pada mene agiat. Ayo Dewa. Ayo Dewa. Bapak Blotong. Agame Bapak Blotong lagi. Mungkinen ora bisa ngilangaken bayangane kaya anane jero angin. Apa kien Bapak ngajat maling sayang Bapak Blotong. Bapak Blotong minang kasih paling sayang. Bapak Blotong, Bapak hajat tong sing paling sayang. Bapak hajat apa kian mimi hajat paling sayang. Ibu Mulyati mimi hajat yang kasih paling borai. Apa kian Ibu Sri Mulyani paling sayang. Ibu Sri Mulyani, Ibu Sri Mulyani minang kasih paling sayang. Bapak hajat ayahnya masih buat kami Ibu Sri Mulyani. Ibu Sri Mulyani, Bapak Blotong sing paling sayang. Aduh Bapak Blotong minang kasih. Ibu Nerapain sing paling sayang. Ibu Nerapain sing paling borak. Ibu Rapain, Bapak Blotong, Ayah Rapain, sing paling sayang. Ibu Rapain sing paling borak. Ibu Rapain, apa kian Ibu Rapain sing paling eman, sing paling ayu dewek. Ibu Rapain, Ibu Rapain minang kasih paling sayang. Ayah Rapain paling borak. Ayah Rapain minang kasih paling sayang. Ayah Rapain, apa kian sing lagi kena atine. Ayah Rapain minang kasih paling sayang. Wis Ibu Hajat, wis tamani. Oh wis. Wis tamani. Wis mana? Bapak Blotong
Bapak Blotong paling sayang Bapak Blotong. Bapak Blotong, Bapak Blotong sing paling boral. Bapak Blotong, terima kasih. Non, non. Sekian niki kan mimi hajat ngibur beli. Iya. Nah, sekian harapan ngibur baca lembut. Iya benar mak. Harapan sulapan kita. Iya benar. Iya, iya wis mak sulapan. Lagu apa Bapak Pengen Blotong? duit, pengen mobil, pengen motor, pengen sempak. Ugal-ugalan, jaluk ugal-ugalan sih. Ayo, tepuk tangan dingin, tepuk tangan dingin. Ayo musik, Melodi ngantuk sulapan bae. beli.